zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau uas kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tseem qee zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom kuv dab neeg Tsib Tsib Channel nyob rau saum huab saum cua no thiab. Nyob li hnub no kuv yuav muab ib txoj dab neeg uas yog hais txog zaj muab neeg los yog hais tias zaj tuaj yuav nkauj iab. Es txawm hais tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas no los kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej yuav tsis xav li cas thiab nej yuav nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus, es nej thiaj yuav paub lub paus mus rau lub ntsis. Puag thaum ub ces txawm muaj ib lub zos Hmoob. Lub zos no no ces kuj yog ib lub zos uas loj hauj sim, muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd thiab. Rau qhov tias peb Hmoob lub neej thaum ub ces nej yeej paub hais tias nyob twb twb cuab tag zog. Tej zos uas loj no ces nws tsuas yog muaj li kaum tawm yim ntawd thiab xwb os. Nyob rau hauv lub zos no mus rau pem ntej li ob lub roob, rau pem qaum zos li ob lub roob, ces txawm muaj ib lub pob tsuas loj loj tag zog. Lub pob tsuas no mas siab heev. Nyob rau nram lub zos Hmoob no ntsia mus ces thaum lub caij ntuj nag ces koj ntsia ces puag saum hauv tsua ces yeej tsaus nti ho pos huab zig niab tas hnub xwb lauj. Ces txawm muaj ib tug dej ntws kiag puag pem qab taw tsua puag pem los rau puag nram no. Tus dej ntawd ces txawm ntws los kiag tom lawv ib sab ntug zos mus rau puag nram ub lawm. Ces txawm muaj ib txoj kev tuaj kiag tom lawv lub zos Hmoob no tuaj hla kiag tus dej ntawd mus rau sab tim ub lawm. Lawv lub zos Hmoob no no ces tsuas yog tuaj ua liaj ua teb nyob rau sab tim ub tid xwb, vim rau qhov hais tias nyob rau sab tim zos no ces toj roob hauv pes los ib nyuag ntxhab zog, tsis tshua muaj chaw zoo ua noj ua haus cog qoob cog loo. Ces lawv tsuas yog tuaj nyob rau hauv lub zos Hmoob no no ces lawv tsuas yog tuaj mus ua liaj ua teb nyob rau sab tim ub xwb. Tus kwj deg los yog tus me nyuam dej no no ces nws kuj tsis loj thiab. Lub caij ntuj qhuav no ces nws me me tej ntawd thiab xwb. Ho yog lub caij ntuj nag no ces yog muaj tej hnub uas los nag loj tag zog ces tus dej no kuj loj uas txaus hla tsawv thiab, tej zaum ces kuj hla tsis tau thiab mas. Ces tus dej no txawm los teev tau ib lub pas nyob rau nram qab zog ces lub pas no mas yog ib lub pas uas loj tag kev, loj nkaus li cov uas nim no nej pom cov pas ntses loj loj ntawd ntag na. Tib lub mas loj li loj ho ntsuab xiab dub nciab puag hauv ub lawm xwb, tsis paub hais tias tob npaum li cas li. Ho dej mas ntshiab ntshiab tag kev thiab lauj, tsis muaj ib daim nplooj qhua ib daim khaub qhov twg yuav paug rau saum nplaim dej no. Nyob rau lub pas no mas muaj ntses tag zog li. Cov ntses uas luaj nkaus li plab hlaub mus rau caj npab mas khiav mas ua ntshua pem niab ib ntshua rau ub ib ntshua rau no, laim dawb vog. Thaum uas tshav kub tuaj ziab, thaum uas tav tav su tej ntawd koj mus nyob ib sab ntug pas dej deb deb no ntsia mus xwb mas pom cov ntses uas luaj plab hlaub thiab luaj caj npab mas tuaj nte tshav mas qhov ncauj mas ua npuas dawb vog, ho khiav ib ntshua rau ub rau no xwb mas ua rau mas yus muaj siab kawg nkaus li. Tiam sis lub pas dej no ces yog ib lub pas dej uas txaus rhiab txaus ntshai thiab txawv txawv tag zog ces lawv lub zos no los yeej tsis tau luag mus muab noj li thiab. Peb nyob los tom qab no, lub zos hauv ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm no no ces hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo, nws twb muaj poj niam me nyuam tag lawm. Ces nyob los rau thaum lub caij uas plaub hlis ntuj ntawd, uas yuav txog tsib hlis ntuj ntawd tab tom ntuj yuav los nag ntawd ces nyob hnub ces ntuj txawm los los nag tag zog. Ntuj los los ib tav su nag ces tus dej, tus me nyuam kwj deg no ces twb huam loj tsawv lawm thiab, nws kuj tsis loj loj thiab tiam sis mas nws yeej nrog nrog uas liab ploog uas tab tom zoo nuv ntses. Hnub ntawd ces twb los los nag ib tav su, thaum nag ces nag ho tu lawm, ces ho tshav ntuj, twb tshav ntuj lawm, twb tshav ntuj ci zias na ces tus txiv ntxawm ntawd txawm xav tias nyob xwb los tsis ua dab tsi, mus khawb ob peb tug kab cuam nab thiab mus nuv seb puas tau ob peb tug ntses coj los ci rau me nyuam noj. Tuaj khawb nqa hlau tuaj khawb tau ob peb tug cuam nab, ces nws txawm los nthos rab hnuv thiab ev lub thoob puab ces nws txawm khiav khiav tuaj. Ces tsis paub hais tias xyov yog ua cas thiab no, nws ho tsis mus nuv pem tej nram tej ib txhis li, nyob lawv twb tsis kov txog lub pas dej no. Tiam sis ua cas hnub ntawd ces tus txiv ntxawm no nws cia li tsis mus qhov twg lauj, rau qhov tias lub pas dej no ces yog lub pas dej muaj muaj ntses, leej twg pom los yeej xav tuaj muab noj, yeej xav tuaj nuv li os. Tiam sis lawv cov laus nyob hauv zos no los zos hauv txwv txwv ces tej txiv tsev tub hluas los yog tej neeg nyob hauv lawv lub zos no yeej tsis kam tuaj muab noj li. Nyob rau hnub ntawd tus txiv ntxawm xav tias mus nuv pem tej nram tej los neeg niaj hnub muab noj xwb ces tsis tshua muaj ntses lawm, es cia kuv mus nuv kom ib nyuag ze zog lub pas ntawd seb puas muaj cov ntses uas nce tuaj, rau qhov tias yuav mus nuv ntawm lub pas ntawd no los ib leeg thiab xwb, tsis tshua tau luag thiab ces mus nuv ib cheeb tsam ze ntawm lub pas ntawd seb puas muaj cov ntses uas nce tuaj los seb nqes. Ces hnub ntawd ces tus txiv ntxawm ntawd txawm tuaj nuv ntses nyob rau pem qaum pas dej. Nws twb tuaj nuv nuv ua cas ntses tsis tom li ces ntev tsawv lawm, thaj tsam li ib xuab moos ntawd lawm los ua cas tsis tau ntses li ces nws txawm xav tias nyob rau hauv lub pas dej no no ces sab ntug uas puas sab tim ub no ces nws kuj muaj do do ua av xuab, ho nyob rau sab tim uas puas lawv qab zog no ces txawm muaj ib koog ntoo ntxoov ntxoov tag zog, ces txawm muaj ib tug ntoo vau, ces lub ntsis txawm qhaub los mus rau rau hauv pas dej uas nyob pob tim ntug. Ces tus txiv ntxawm no txawm xav tias nuv ntawm no ntev npaum no lawm twb tsis tau ntses ces cia kuv nce mus rau tim niag ntoo uas vau tid, mus nuv hauv lub pas hauv sim seb puas muaj ntses, puas muaj ntses noj. Ib txwm mas lawv yeej tsis tau luag mus kov lub pas dej no li os. Tiam sis tsis paub tias xyov ua cas hnub ntawd nws ho xav nws li cas es nws ho yuav cia li mus nuv tid lawm thiab. Tej zaum mas ntshe yog nws yeej hnub ntawd nws yog hnub thab ces txawm li cas los yeej yuav thab los mas. Yog li peb Hmoob hais, tej zaum ntshe yeej yog nws lub khuj thiab, los yog tias nws yeej nqa daim ntawv los li ntawd. Thaum no ces tus txiv ntxawm txawm lug kev mus rau tim tsob ntoo uas vau rau hauv pas dej ntawd ces nws txawm mus zaum kiag ntawm tsob ntoo ntawd ces nws txawm muab niag npev pov rau hauv pas dej. Pov kiag niag npev rau hauv xwb ces cas txawm rub rub niag npev ntag lauj, tus pas txawm dawb deeg lawm. Yeej xav txog tias ub, zaum no mas yuav tsum yog ntses loj xwb xwb li ntag na. Txiv ntxawm tib chua ua cas zoo li daig khaub lawm. Ib txwm yav tag los mas yog tias ntses noj kab es koj chua xwb mas yeej tsis hnyav npaum ntawd, txawm yog ntses loj los yeej chua lawm. Tiam sis tib chua ua cas rab nuv tsis sawv li lauj. Ces ua cas nws chua npaum cas tsis tau ces ntuj los los nag thiab ces nws ho tsis tias mus zaum ntawm ntug xwb ho nws txawm mus zaum saum cov niag ntoo ces thaum uas nws ob peb chua tsis tau ces nws txawm sawv tsees, sawv ntsuj tsuj saum niag cav ntoo ntawd ces nws txawm cuab zog tib chua no ces ua yuj, tus hauv los rub thiab ces tus txiv ntxawm no cia li npleem kiag taw ces nws cia li ua li voog ploj ntais hauv lauj. Hnub ntawd ces los los nag tag zog ces tsis muaj leej twg tuaj mus tom kwj ha thiab lauj, los nag tus. Ces tus txiv ntxawm ntawd ces cia li nrov plog rau hauv ces nws twb tawm plaws los ob peb huam pa, pab kuv, kuv poob deg lawm. Tus txiv ntxawm no twb qw ob peb suab tiam sis hnub ntawd los kuj tsis muaj neeg tuaj tom kwj ha thiab ces cia zoo li muaj ib tug dab tsi rub hlo tus txiv ntxawm, zawm kiag tus txiv ntxawm lub duav ces muab tus txiv ntxawm qhau kiag rau puag hauv pas dej lauj. Ces tsuas pom tus txiv ntxawm lub niag hnab ntab ntab tuaj saum nplaim dej no lawm xwb. Nyob rau pem tsev no ces yog poj niam lawm ces twb pub qaib pub npua zom zaws lawm os. Ua cas tom tod tsis pom leej txiv los. Ces thaum no tus niam ntxawm txhawj ib txwm ua cas muaj nuv ntses xwb mas tsis ntxim tias yuav mus ntev npaum no na. Cas hnub no hais tias yuav mus nuv ntses xwb yuav mus ntev tag npaum li. Twb tsaus ntuj zog lawm ces leej niam mam li, tus poj niam mam li mus hais cov kwv tij ua cas hnub no lawv tus txiv ntxawm ntawd mus nuv ntses ces cia li tsis pom los lawm. Es kom lawv cov kwv tij ntawd ob peb tug txiv neej pab mus nrhiav seb puas pom leej txiv. Ces thaum no tsaus ntuj thiab lauj, rau qhov tus poj niam tsis tuaj hais thaum ntxov thiab rau hnub ntawd los ntuj los los nag nyuam qhuav tu ces kev los nkaus nkaus tag zog. Tej hav zoov los ntub dej ntub lwg ces tias ua li no, tsaus ntuj lawm ces tag kis sawv ntxov no ces peb mam li mus nrhiav. Tag kis sawv ntxov yog tsis pom los no ces peb mam li mus nrhiav. Tej zaum nws ho tseem tsis tau los xwb los yog nws mus dab tsi lawm xwb. Hmo ntawd ces tus poj niam yeej los pw ib hmos tsis tsaug zog li. Tag kis sawv ntxov tsees xwb ces pom kev dawb vog, leej niam twb sawv tsees rov qab tuaj mus hais cov kwv tij, kom cov kwv tij pab mus nrog nrhiav. Tsis pom los ib hmos no los yeej tsis pom lawv tus txiv ntxawm los li. Ces thaum no cov kwv tij lawv thiaj li hais tau ob peb tug neeg, hais tau ob peb tug laus uas paub qab hau ntawd, ces lawv txawm tuaj mus nrhiav nram tuaj kwj deg no plaws puag pem ub los tsis pom li. Lawv twb tuaj nrhiav puag nram qab deg los tsis pom li, ces ua cas lawv txawm nrhiav ib tav su los tsis pom li. Ces hnub no lawv twb nrhiav ib hnub los tsis pom leej txiv uas yog tus txiv ntxawm no lawm. Nyob rau hnub thib ob ces lawv thiaj rov qab mus nrhiav. Ces thaum no ces dej twb ntshiab ntshiab tag zog lawm. Ces hnub ntawd lawv nrhiav ib tav, lawv twb nrhiav thaj tsam li 2 moos los tsis pom li, ces lawv txawm los txog ntawm ntug pas dej ntawd. Ces lawv txawm los xauj xauj cov ntses uas loj loj tag zog thiab, rau qhov lub pas dej no yog lub pas muaj ntses ces txawm tsis tau luag muab los nyob saum ntug no ntsia seb cov ntses. Ces ua cas muaj ib tug kwv, tus kwv no no ces yau kiag tus txiv ntxawm no li thaj tsam li 5 xyoos 6 xyoo ntawd xwb no ces nws txawm tsis tau yuav poj niam. Ces ua cas lawv txawm xauj ntses ces nws txawm pom zoo li ib lub hnab thoob puab khuam tim lub niag ntsis ntoo uas vau pem los rau hauv pas dej no. Nws txawm hais rau lawv tias, cov yawg, nej sim saib tid seb zoo li muaj ib lub thoob puab los yog ib qho dab tsi nyob tid, nyob rau tim lub niag ntsis ntoo tid. Ces lawv txawm tias nyob qhov twg? Nyob tid na. Nws txawm tau tau tes rau tim lub niag ntsis ntoo tid ces lawv saib no ua cas pom ib lub thoob puab khuam rau tid. Ces lawv tias ub, sim mus saib soj. Ces lawv thiaj mam mus saib no ua cas pom ib tug neev taw tsuj los av li rau saum niag ntoo. Ces ntshe thaum tus txiv ntxawm cuab zog rub no ces ntshe nws npleem taw ces nws poob hauv ces lub niag thoob puab ho mus khuam rau lub niag ntsis ntoo. Ces tus poj niam los kuj nrog lawv tuaj thiab. Ces thaum no tus poj niam los saib saib ces tus poj niam tias, ub, lub thoob puab no twb yog lub uas kuv xaws rau kuv niag thaub ev ev, kuv tus txiv, nej tus txiv ntxawm ev ev los sav. Thaum no ces ub, lawv txhawj, lawv xav tias ub, twb nrhiav tau ib hnub thiab ib tav su dua no lawm, tsis pom li mas ntshe yuav tsum yog poob hauv pas dej xwb lauj. Ces thaum no ces ub, tus txiv ntxawm no tus poj niam ces nws yeej quaj li xwb lauj. Thaum no lawv tsis pom qab ua cas lawm ces lawv thiaj li rov qab los pem tsev no. Lawv thiaj li los sib sab laj tias, txawm ua cas los ntshe tus txiv ntxawm no nws yeej yuav tsum poob rau lub pas no lawm, rau qhov peb twb nrhiav pem tej nram tej lawm, tus dej no los kuj tsis yog tias loj loj tag zog thiab, ob hnub ntawd ib mas nws kuj loj thiab, tiam sis nws twb tsis loj txog qhov uas yuav tshoob tau, yuav ua rau tus neeg poob dej tau. Txawm li cas los ntshe peb tus txiv ntxawm no kawg yog poob rau lub pas no lawm. Ces thaum no lawv thiaj li tau hais kom ib tug yawg uas nyob rau lub zos no pab mus hlawv ib ntshua ntawv thov lub pas dej ntawd. Tus yawg no mas yog tus yawg uas hnub nyoog thaj tsam li 50 tawm xyoo lawm, twb laus rawv lawm hos. Lawv thiaj coj tus yawg no tuaj txog ntawm ntug pas dej, ces tus yawg no thiaj li tau tuaj hlawv ib ntshua ntawv, ib tswm xyab tag thov lub pas dej no hais tias, txawm hais tias lub pas dej no tau muab lawv tus neeg los yog lawv tus neeg tau poob tau ploj rau hauv lub pas no lawm los thov kom tso lub ces tawm los ua kom lawv pom lub ces, es lawv yuav coj lub ces coj mus ua dab ua qhua. Ces tus yawg txawm tuaj thov thov thiab ntuas ntuas lub pas dej no tag ces thaj tsam li ib xuab moos tom qab, ces ua cas tus kwv uas zaum tas los pom tus tij laug lub hnab phuam tim lub ntsis ntoo tid ces nws txawm rov qab pom tus tij laug uas yog tus txiv ntxawm, ua cas pom zoo nkaus li tus neeg uas thaum uas nws tab tom khoov kiag mus rau hauv dej, rauv kiag rau hauv dej, pom kiag ntawm nraub qaum uas yog xub pwg mus rau xub qwb mus rau cov plaub hau ntawd na, pom xub qwb nqaij dawb lias dawb lias rau pob tom plawv dej. Ces thaum no tus kwv thiaj li nthe ib nyuag suab rau lawv hais tias, cov txiv hlob txiv ntxawm, nej sim saib tod seb zoo li muaj ib qho dab tsi nyob tod txawv txawv zoo li neeg. Ces lawv thiaj li tias, nyob qhov twg, tom plawv dej ntawd na. Ces thaum no lawv thiaj mam li saib kiag no, ub, yog ib tug neeg ntawm xub qwb rau xub pwg los rau taub hau ces nws ntab tau saum nplaim dej no, tab sis lub cev mus rau tes taw ces nws tog rau hauv lawm. Ces pheej zoo li ib qho dab tsi uas tseem muab nws tuav cia rau hauv na. Ces thaum no lawv thiaj li, lub pas dej no loj loj tag zog thiab ne, los tsis pom qab ua cas lawm ces lawv thiaj li txiav xyoob los ua tau lub phuaj nquas mus rau tom ib qho nyuag ze zog lub plawv dej ces lawv mam li muab ib tug pas ntev ntev mus nqe rub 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 rub, muab ua lub voj hlua mus soo tau tus txiv ntxawm ntawd sab tes, ces mam li muab rub los rau tim ntug no. Lawv mam rov qab nquas lub phuaj rau tim ntug no rau qhov lub pas dej no loj tag zog tob tob ces yeej tsis muaj neeg tau luag yuav mus txog ntua tom plawv dej, rau qhov tom plawv dej mas ub, tob thiab tsaus nti puag hauv xwb. Thaum lawv muab tau los txog ces saib ces ub, yog tus txiv ntxawm uas yog leej txiv lauj. Thaum no ces tus poj niam ces tsa suab los quaj, koj txiv tsis muaj koj txiv li lauj, koj tuag lawm thiab, peb cov niam tub yuav nyob li cas? Thaum no ces lawv tsis pom qab, yog tsis zoo li no lawm ces yuav rov qab coj mus ua dab ua qhua pem zos lawm xwb lauj. Thaum no ces tus txiv ntxawm twb poob mus tau ib hmo thiab ib hnub ntawd ces poob tau ob hmo ib hnub lawm, twb hnub ob lawm mam nrhiav ntsib ces thaum no tus txiv ntxawm ces twb tsav tsav, tiam sis nws cov nqaij ces tsuas yog tuag tuag dawb dawb paug tuag ntxhais daws xwb. Ces lawv thiaj li txiav tau ob tug xyoob ces thiab ua rau dig ntawd ces muab tus txiv ntxawm tso ntawd ces lawv txawm muab kwv los pem tsev no. Los kwv coj los txog ces lawv txawm los ua dab qhua ces ub, tus txiv ntxawm no poob dej ces thaum nyob rau hauv dej ces nws kuj tsis tau lwj thiab ho nws tsau tsau dej tau ob peb hnub ces lawv coj los pam ces ub yus raug cua tshav kub thiab ces lwj tiag tiag li lawm tus txiv ntxawm no. Lwj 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 ces lawv pam tau peb hnub nkaus ces hnub thib plaub ces lawv thiaj li tias tus neeg no tam sim no nws lwj dhau lawm ces tso ntev hnub los ntshe yuav tsis zoo nkauj lawm ces ua li no ces peb coj nws mus zais xwb. Nyob rau hnub thib plaub ces lawv thiaj li coj tus txiv ntxawm no mus pov tseg lawm os. Ces txij li ntawd los ces lawv lub zos no lawv yeej txwv tej neeg hauv lawv lub zos, tsis hais tej laus tej hluas, tsis pub mus kov txog lub pas dej no li lawm. Es yog leej twg yuav muab ntses noj no los kom mus muab pem tej nram tej xwb, txawm hais tias tsis muaj no los muab tau li cas los noj li ntawd, tsis txhob mus kov lub pas dej no. Mas kuj tsis paub hais tias xyov yog cas, rau qhov lawv lub zos Hmoob no ib txwm nyob los lawv yeej tsis mus kov txog lub pas dej no. Tiam sis tsis paub tias xyov yog cas hnub ntawd tus txiv ntxawm no nws yuav mus nuv ntses ntawm lub pas dej no. Tej zaum ces ntshe yog nws yeej nqa li peb Hmoob hais ntshe nws yeej nqa nws daim ntawv los li ntawd thiab lauj, nws thiaj li mus kov txog lub pas dej no. Ces thaum no nws thiaj li tau poob mus rau hauv thiaj tau tag sim neej. Kuv tsis nco qab lawm yom, kuv twb muaj ib qho tham dhau zog lawm, es thov txim ntau. Ntawm no kuv yuav tham ib qho thaub qab me ntsis thiab. Ua ntej thaum tus txiv ntxawm yuav poob ntawd no ces nyob rau lawv lub zos hauv ces txawm muaj ib tug txiv hlob, hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo. Ces nws twb mus suav hais tias ua cas nws nyob ntawm qhov rooj phua phua ncau ua cas txawm muaj ib tug yawg hnub nyoog thaj tsam li, tej zaum hlob me ntsis tus txiv hlob no xwb lauj, thaj tsam li 50 xyoo xwb lauj, tiam sis nws plaub hau dawb paug, hwj txwm dawb paug lawm xwb, thiab nrog rau ib tug tub hluas ces nkawd txawm tuaj puag nram lawv qab zog tuaj. Tuaj txog ntawm tus txiv hlob no ces txawm tuaj nug tus txiv hlob no hais tias, tus kwv, nej nyob ntawm no es nej puas muaj leej twg paub hauv nej zos no puas muaj neeg muaj nyuj muag ne? Ces tus txiv hlob no txawm ntsia ob txiv tub no. Tus txiv hlob no txawm teb hais tias, hais txog nyuj muag xwb mas muaj kawg mas. Muaj ib tug txiv ntxawm, tus txiv ntxawm no ces txawm yog tus uas poob deg ntag. Tus txiv hlob no txawm tias, peb kuj muaj thiab tiam sis muaj ob peb tug xwb, tej zaum ntshe yuav tsis muag. Koj sim mus saib tom tus txiv ntxawm tod seb mas, tus txiv ntxawm tod sis nws muaj nyuj coob kawg los, koj sim mus nug nws seb nws puas muaj tus puav muag rau koj mas. Ces thaum no ob txiv tub no txawm hais tias, o, li ntawd puas yog? Li ntawd ces ua tsaug na tus kwv. Ces nkawd txawm mus rau tom tus txiv ntxawm lub tsev lawm. Ces tus txiv hlob ntsia ces txawm pom ob txiv tub no mus daws duam daws duam rau tom tus txiv ntxawm uas poob deg no lub tsev lawm. Ces thaum no tus txiv hlob no txawm tsim dheev los, ces nws txawm xav tias, ua cas npau suav txawv tag npaum no li, es puas yuav muaj dab tsi tshwm sim ne, los yog tias noj mov tsau es npau suav ntau xwb. Tus npau suav no los tus txiv hlob twb tsis tau tham qhia rau leej twg thiab. Tom qab no thaum uas tus txiv ntxawm poob deg lawm ces tus txiv hlob no mas nco tau tias, ub, ntshe kuv zaj niag npau suav uas ob txiv tub yuav los yuav nyuj no ntshe, ob txiv tub no ntshe tsis yog neeg ub, tsis yog zaj ub. Hmo ntawd twb yog hais tias kuv hais tias kuv tsis muaj nyuj es kuv muaj ob peb tug xwb es kom nws mus tom tus txiv ntxawm tod, txiv ntxawm tod muaj nyuj coob coob es kom nws mus hais seb tus txiv ntxawm tod puas muaj nws tus puav faib muag rau nws no ntshe nws tsis yog yuav nyuj tiag, ntshe nws yuav neeg. Ces thaum no tus txiv hlob mam li tham tham tus npau suav no rau lawv cov laus uas hnub nyoog thaj tsam li 50 60 xyoo lawm. Ces thaum no ces lawv mam li hais tias, ub, ua cas nej tej tub nej tej hluas twb muaj tej zaj npau suav txawv tag npaum no nej yuav tsis qhia rau peb cov laus paub li. Es hnub no twb teeb meem tshwm sim lawm es koj mam li los coj los tham. Thaum no ces tham tsis tham los pab tsis tau lawm ces lawv txawm hais hais li ntawd rau tus txiv hlob no xwb. Ces txij li ntawd los ces lawv lub zos no yeej tsis tau luag mus kov lub pas dej no li lawm os. Twb nyob los tom qab no tau li peb plaub xyoos, ces nyob los rau tom qab no ces txawm muaj ib tug ntxhais hluas nkauj. Tus ntxhais no no ces lub npe hu ua Nkauj Iab. Tom qab uas nws loj no ces nws yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tag kev, loj siab ntshua, plhu mas soob xais, niag ncauj mas nyias ntsais, plaub muag mas kauj qem zees, npaum nkaus li rheeb caus yaum, plaub hau mas ntxhee yees npaum nkaus nplooj nqeeb. Tib tug zoo nkauj tag zog thiab nquag nquag ua noj ua haus. Ces tej tub hluas uas nyob hauv lub zos no los yog tej tub hluas uas tuaj lwm lub zos tuaj pom ces nyiam tus ntxhais no heev. Tej tub hluas kuj mus tham tham tus ntxhais no thiab tiam sis tus ntxhais no kuj tsis nyiam thiab. Ces neeg thiaj taug quas pes ces cav cav tus ntxhais no tag zog hais tias tus ntxhais no mas yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab loj siab ntshua zoo ua nyab heev. Tej niam tej txiv ces yeej xav kom lawv muaj tej tub tsim txiaj es mus yuav kom tau tus ntxhais no los ua lawv tus nyab, rau qhov tus ntxhais no mas yog tus nquag nquag tag zog thiab. Ces lawv cav cav tus ntxhais no lub koob lub npe, tsis hais qhov nquag mus rau qhov uas zoo nkauj. Ces txawm nyob los rau lub caij thaum uas ntuj los los nag uas yog 4 hlis 5 hlis, tas cas li lub caij uas ob peb xyoos nram ntej uas tus txiv ntxawm mus poob deg na thiab. Ces ua cas nyob rau ib hmos ces ntuj txawm los los nag tag zog, ua cas hmo ntawd pw ces tus ntxhais Nkauj Iab no txawm npau suav hais tias ua cas hnub ntawd tshab kub ntuj nrig, nws zaum ntawm qhov rooj tag uas ua paj ntaub, ua cas nws txawm ntsia pob nram txoj kev mus, pob nram qab zog uas txoj kev mus rau pob nram qab pas dej. Ua cas txawm pom ib tug tub hluas tuaj pob nrad tuaj, txawm tuaj ze zus ces nws txawm tsis mus qhov twg ces tuaj ncaj qha tuaj rau ntawm tus ntxhais Nkauj Iab no. Ces thaum tuaj txog ces tus ntxhais Nkauj Iab no saib no ua cas yog ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag, caj mas so nciav, loj siab ntshua, hnav ces khaub ncaws dawb dawb tag kev. Thaum no tus tub hluas no txawm nug rau tus ntxhais Nkauj Iab no hais tias, thov txim os leej muam, koj puas yog Nkauj Iab ne? Nkauj Iab txawm ntsia tus hluas nraug no tag ces nws txawm teb hais tias, yog kawg los mas, kuv ces yog Nkauj Iab. Ces thaum no tus nus tias, o, es zoo siab tau paub koj tus muam Nkauj Iab. Twb yog hais tias kuv nim hnov neeg ntiaj tog qaum pes tej niam tej txiv cav cav koj lub koob lub npe tias koj yog tus neeg zoo nkauj thiab quas nquag tag zog no es kuv thiaj txhob txwm taug kev tuaj mus saib koj seb ua cas neeg ntiaj tog qaum pes nim cav tag npaum. Ua cas hnub no kuv tuaj pom kiag koj ntawm qhov muag, ua cas koj yuav zoo nkauj li luag hais tiag tiag li os yom tus. Ces thaum no Nkauj Iab txawm teb rau tus hluas nraug ntawd tias, peb ces twb tsis zoo nkauj thiab os, lawv lam hais xwb os, lawv lam cav xwb os. Ces thaum no tus hluas nraug zaj ntawd txawm nrog Nkauj Iab tham tham, tham txog kev ua noj ua haus, tham tham mus tham los ces tham txog kev nkauj kev nraug. Tus hluas nraug zaj ntawd txawm rov qab mus tsev. Thaum nws tig loo yuav rov mus tsev ces ua cas tus ntxhais Nkauj Iab ntawd txawm tsim dheev rov qab los, ua cas yog ib tag hmo lub ntuj los nag xuj xuav, tej tw nqeeb tej ntawd tseem muaj nag nrov tuj tauj tuj tauj. Ces thaum no tus ntxhais xav xav tias, ua cas yuav npau suav txawv tag npaum no. Ces nyob rau tag kis kaj ntug pom kev, tus ntxhais Nkauj Iab no txawm qhia rau nws niam hais tias yog ua cas nag hmo nws ces npau suav txawv txawv li ntawd. Thaum no ces leej niam los kuj tsis kub siab thiab no mas leej niam txawm tias, o, yog koj ces ntshe noj mov tsau npau suav ntau xwb os, tsis muaj dab tsi thiab me ntxhais. Ces thaum no ces nws qhia li no rau leej niam ces leej niam txawm hais li ntawd ces tus ntxhais Nkauj Iab no txawm tsum li ntawd lawm thiab. Ces ua cas txij li hmo ntawd los ces tus ntxhais Nkauj Iab no ces nws txawm niaj hmo npau suav pom tus hluas nraug no los nrog nws nyob nrog nws tham, ho coj nws mus ua si rau tej thaj chaw txawv txawv tag zog uas yeej tsis tau pom dua nyob rau saum neej no li. Muaj tej hmo mas nws npau suav tias tus hluas nraug zaj no coj nws mus ua si rau tej lub vaj paj uas zoo nkauj, paj hmab paj ntoo mas tawg tshiab khiv mus puv roob puv hav, nyob tau kho siab zim xwb lauj. Nyob los rau ib ntu ntawd ces tus ntxhais no, tus ntxhais Nkauj Iab no ces txawm daj daj ntseg ho plhu tsis tshiab tsis los plhu, ho ua qhov twg los qaug zog zis ho tsis muaj lub dag lub zog thiab plhu tsis tshiab li yav tag los lawm. Tom qab no li peb hlis plaub hlis ntawd lawm, ces thaum no tus ntxhais ntxaug ntxaug lawm tsis zoo li qub lawm. Nws saib nws tus kheej ces nws yeej nyob tus yees li qub tsis muaj mob qhov twg. Tab sis neeg tom tej, tej niam tej txiv tej saib ces ub tus ntxhais no ces tsis los plhu li lawm, daj daj ntseg tuaj lawm ho tsis zoo li tus qub lawm. Ces thaum no leej txiv thiaj li txawm hais rau leej niam hais tias, koj niam, koj sim nug tus ntxhais seb yog tus ntxhais mob qhov twg los yog ua cas ntu no tus ntxhais yuav daj ntseg tag npaum no li lawm thiab ua qhov twg los zoo li tsis nquag li yav tag los. Koj sim nug nws zoo zoo, nyob tsam muaj muaj Hmoob tuaj tham nws, tsam nws lam ho muaj me nyuam tej ntawd ces thaum no txhaum plaub ces ho yuav ua rau tus laus nyuaj siab thiab. Ces thaum no leej niam thiaj li los nug tus ntxhais Nkauj Iab no hais tias, Me ntxhais, yog cas ib ntus no koj daj daj ntseg tag zog thiab tsis los plhu li lawm? Es yog koj mob qhov twg no ces qhia niam thiab txiv paub es niam thiab txiv thiaj li pom qab nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj rau koj. Ho yog hais tias muaj Hmoob tuaj tham koj es koj ho cev tsis tab seeb los hais qhia rau koj txiv wb paub, wb thiaj pom qab pab koj. Thaum no tus ntxhais Nkauj Iab no nws txawm teb rau nws niam hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab tsis mob qhov twg thiab os niam. Tej zaum ntshe yog peb ua teb ntu no los khwv khwv tej pw tsis txaus es zoo li xwb. Ces tus ntxhais los kuj tsis qhia tus npau suav, tsis tham tus npau suav no rau leej niam thiab ces leej niam txawm tsis noog lawm, tsis quav ntsej lawm. Ces leej niam txawm mus lob tau ib nyuag qhov tshuaj daj ntseg thiab lob tau ib nyuag qhov tshuaj ntsuab coj los rhaub rau tus ntxhais haus xwb, txawm cia li lawm. Ces twb nyob dhau ib xyoos tom qab no, rov qab txog lub caij ntuj nag thaj tsam li plaub hlis ntau yuav mus rau tsib hlis ntawd. Ces nyob rau ib hnub ces ntuj txawm los nag loj loj ib kob tag nrho ces tu tso kiag lawm, ces txawm los nag tshauv zig niab. Nws kuj tshav tshav kub thiab tiam sis mas los nag tshauv zig niab ib tav su, twb txog li 2 moos ntawd. Ces thaum no tus ntxhais Nkauj Iab no txawm yaum nws ib tug viv ncaus kom nkawd ob leeg tuaj mus hla dej mus rau sab tim ub es de me ntsis zaub noj zaub npua tej ntawd, tej ntawd coj los pub npua, de me ntsis zaub npua thiab xawb puas muaj me ntsis zaub noj tej ntawd. Tus viv ncaus ntawd no ces nws yau Nkauj Iab thaj tsam li peb xyoo plaub xyoo no, nkawd txawm tuaj mus. Nkawd tuaj mus ces nkawd txawm tuaj hla txoj kev, nkawd txawm tuaj txoj kev uas hla puag pem qhov pas dej no. Txoj kev pem no no ces nws twb deb ntawm lub pas dej thaj tsam li 20 tawm mev no los yeej deb tsawv los nws kwj ha no ces ho do do tag zog ces koj nyob puag pem no los koj tseem ntsia pom lub pas dej nyob puag nrad los. Ces nkawd txawm tuaj hla pem no, thaum nkawd tuaj ces ub tus dej no los nag ib nyuag tav su no ces los nag li peb plaub, los nag ib kob loj tag ces dej kuj tsis loj thiab, dej kuj txij li plab hlaub tej ntawd xwb. Ces nkawd txawm tuaj hla dej ntawd rau sab tim ub ces nkawd txawm mus de zaub npua thiab xawb me ntsis tej niag zaub noj ntawd. Ces thaum nkawd twb rov qab los ces los txog ntawd ces tej zaum ces ntshe hnub ntawd ces twb yog hnub thab thiab lauj. Tus viv ncaus uas yau Nkauj Iab no no ces nws txawm los ua ntej. Nws los ces nws txawm los hla rau sab tid lawm, los txog ntawd ces Nkauj Iab txawm tias, Koj hla mus ua ntej rau qhov tias dej ntiav ntiav xwb ne. Ces tus viv ncaus ntawd txawm hla rau sab tim no lawm. Tus viv ncaus hla txog sab tim no ces nws txawm muab lub kawm txo ces nws txawm nyob sab tim no tos Iab uas yog tus niam laus. Ces thaum no Nkauj Iab txawm de de tau ob peb niag daim nplooj nws coj los thiaj tau npaj qhwv ub qhwv no. Ces thaum Nkauj Iab de tag ces Nkauj Iab txawm ev Nkauj Iab lub kawm zaub npua ntawd, zaub noj ntawd ces thaum Nkauj Iab los txog ntua rau hauv plawv dej xwb ces ua cas hnov kib kuaj tsis tsuag. Thaum ntawd ces Nkauj Iab thiab tus niam hluas nkawd txawm ntsia kiag pem hauv dej ces ub yuj, tib xyuv dej mas nphau nphwv pem los, tog kaub tog tsuag mas sis laub sis lug lauj. Nphau nphwv pem los xwb ces thaum no ces Nkauj Iab ev lub kawm thiab los tus ntxhais Nkauj Iab no ev lub kawm hnyav hnyav thiab ces nws tib sam kom dhau plaws rau sab tim ub, sab tim uas tus niam, tus viv ncaus ntawd. Tiam sis nws ho tsis muab lub kawm txo thiab ces ev lub kawm hnyav hnyav thiab ces nws ob plhaws xwb ces tos nco ces xyuv niag dej uas nphau nphwv ntawd ces cia li npog nkaus tus ntxhais Nkauj Iab no rau puag nram ub lauj. Ces thaum no ces tus viv ncaus pem ces qw li qw xwb lauj, tias, Niam laus, niam laus, puas ua cas rau koj? Niam laus, niam laus, puas ua cas rau koj? Tus viv ncaus uas yog tus niam hluas ntawd qw qw tag zog los tsis hnov Nkauj Iab teb qhov twg tuaj li lauj. Dej nphau nphwv ces nphau npog dub dag rau puag nram pas dej xwb, cas dej hlob ib nthwv loj loj ntawd tag nrho xwb ua cas dej txawm cia li yau zus yau zus rov qab me me lawm qub lawm. Xyuv dej loj loj ntawd dhau plaws ces, ub, thaum no ces tus ntxhais yau uas yog tus viv ncaus no ces ub nws ntshai heev lauj. Ces nws cia li nthos nkaus kawm zaub npua ev ces nws cia li khiav sas ntws los rau pem zos no. Thaum los txog ntua ces nws muab kiag kawm niag zaub npua tso nrov poog rau ntawm tsev ces nws thiaj tus sas ntws quaj las tuaj mus rau tom Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv lawv tsev lawm. Ces thaum nws tuaj txog ntua ces nws cia li tuaj quaj vwg vwg. Ces thaum no Nkauj Iab niam txawm los tus ntxhais ntawd tes tias, Yog ua cas cas nws quaj tag npaum ntawd es muaj dab tsi kom hais qhia los. Ces thaum no tus niam hluas uas yog tus viv ncaus ntawd thiaj li txawm hais tias, Ub, niam hlob, niam laus Nkauj Iab wb mus de zaub npua ces wb los txog ntawm ntug dej ntawd ces kuv hla los rau sab tim no ua ntej lawm. Kuv txawm tias kuv hla los ua ntej es los nyob sab tim no tos niam laus no ces niam laus txawm de tau ob peb daim nplooj yuav coj los npaj qhwv ub qhwv no ces thaum niam laus los txog ntua tom plawv dej xwb ces ua cas txawm muaj ib nthwv dej loj loj sis laub sis lug los muab niam laus npog nkaus ces muab niam laus tshoob rau puag nram ub lawm. Es tsis paub hais tias xyov niam laus zoo li cas lawm. Uas yog Nkauj Iab txiv thiaj txawm hais tias, Koj dag los tiag, koj dag los tiag na me maiv. Niam hluas ntawd txawm tias, Yog tiag no ces, ub, thaum ntawd ces leej niam ces yeej ua ntsej muag quaj zuav, ho leej txiv ces ntsej muag tuag tag ces thiaj los nthos nkaus tus ntxhais ntawd tias, Me maiv, neb twb mus ua ke ne, es yog cas neb ho tsis sib tos thiab, tseem muaj tib teeg mus no thiab? Qhia tias tiag no los txhob dag peb cov laus no, tej lus no tsis zoo dag na. Ces thaum no tus ntxhais yau no los nws yeej hais tias yeej yog tiag no ces, ub, leej niam thiab leej txiv ces txhawj heev. Leej txiv thiaj mam li thov kiag tau ob peb tug kwv tij. Thaum ntawd los kuj tsis tau tsaus ntuj thiab, thaj tsam li 4 moos ntawd xwb. Tuaj txog ntua puag nram dej no, ua cas dej kuj tsis loj thiab, dej kuj txij li plab hlaub tej ntawd xwb, tab sis nrog nrog tag zog. Ces lawv txawm mus nrhiav ob peb leeg ces raws ntug dej ntawd rau puag pem. Ces lawv txawm taug dej ntawd rau puag nram lub pas ntawd nrhiav raws ntug dej ntawd puag nram ub dhau tsis pom li. Ces lawv rov qab los txog pem pas no ces ub tsaus ntuj lawm. Ces thaum no ces leej txiv ces yeej txhawj heev. Thaum no lawv ob peb leeg txawm hais rau leej txiv tias ua li no, tsaus ntuj lawm thiab ces tsis yog tias tsis xav nrhiav, peb nrhiav kawg kev los tsis pom lawm ces tag kis yog tias kaj ntug no ces peb mam li sawv daws rov qab tuaj nrhiav thiab yaum thiab thov kom tau ob peb leeg coob zog, es vim xws li cas no siab loj thiab. Yog hais tias nws poob rau hauv dej tiag tiag lawm ces qhov yuav zoo ces yeej tsawg lawm xwb los, tiam sis xws li cas los koj ua siab loj thiab es peb mus pem tsev tso, tsaus ntuj lawm, tag kis mam li tuaj nrhiav dua. Lawv thiaj li rov qab los pem tsev no. Hmo ntawd ces ub, leej niam thiab leej txiv ces yeej pw tsis tsaug zog li lauj. Tag kis pom kev kaj ntug txoog xwb ces leej txiv thiaj li mus rov qab mus thov cov kwv tij tau li plaub tsib leeg ntxiv. Lawv thiaj tuaj mus nrhiav ces nrhiav nram qab deg ntawd los tsis pom li. Nrhiav ib tag su dua los thaj tsam li 3 moos nrhiav tsis tau. Ces li rov qab los txog ntawd tias, yog tias tus ntxhais yau twb hais tias nws poob dej muab nws tshoob rau no xwb mas ntxim tias tsis khaum ib qho twg los yuav khaum ib qho twg no na, peb twb nrhiav tag lawm tsis pom li. Ces thaum no leej txiv thiaj li fwm khi lub yeem nyuj hais tias, txawm hais tias tus ntxhais tau poob mus rau qhov twg lawm los thov kom tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd ua kom lawv pom, ua kom lawv pom. Txawm hais tias lawv tus ntxhais no tau poob lawm los rau qhov twg lawm los, dej tau muab tshoob rau qhov twg lawm los, thov kom ua rau lawv pom lub cev ntaj ntsug, es lawv ua niam txiv yuav rov coj mus ua dab ua qhua, es txawm zoo li cas no los thov tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd ua kom lawv qhov muag kom lawv pom. Ces thaum leej txiv tau thov thiab fiv lub yeem no tag ces lawv nrhiav nrhiav thaj tsam li 4 moos lawv twb tag kev cia siab lawm, lawv twb yuav rov los mus tsev. Ces thaum lawv los txog ntawm txoj kev pem no ces ua cas tus ntxhais lub cev ho ntab ntab pem qaum pas dej no. Thaum no rau qhov nws kwj ha no mas do do xwb ne, do do ces nyob pem kev no ces yeej deb tsawv lawm tiam sis koj ntsia mus ces, lawv thiaj ntsia ua cas yog ib tug poj niam. Peb Hmoob thaum ub mas nej paub yom, hnav ris thiab hnav tiab, hnav lub tiab dawb paug nrog rau lub tsho ces pom lub dab tsho rau xub qwb liab plis tom nplaim dej ces lawv thiaj li mus txog ces lawv thiaj li muab tus ntxhais los, ua cas yog tus ntxhais Nkauj Iab tiag. Tus ntxhais ces twb tsam tas zog thiab lauj. Tsaus dej ces ntsej muag ces tes taw ces tuag ntxhais daws xwb, nqaij dawb paug. Thaum no ces leej txiv ces quaj tag zog xwb lauj. Zoo li no lawm ces coj tus ntxhais lub cev mus pem tsev, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces coj mus pem tsev es yog yuav ua dab tsi no los mam ua. Ces lawv txawm txiav tau ob peb tug ntoo ua ib niag nees ces txawm muab niag ntxhais nog rau saud ces muab niag ntxhais kwv los rau pem zos no. Thaum kwv los txog ces leej niam ces qw lias tus ntxhais ho quaj li quaj xwb lauj. Me ntxhais tsis muaj me ntxhais, me ntxhais zoo nkauj, me ntxhais ntxim hlub, me ntxhais nquag. Quaj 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 tag zog ces ua cas ib sij huam ho thaum ntawd tus niam hluas uas yog tus viv ncaus ntawd los quaj tag zog thiab. Ces thaum no tsis pom qab ua cas lawm ces lawv txawm coj tus ntxhais coj los tha, tha tau ob hnub. Ua cas ob peb xyoos tag los uas lawv pam tus txiv ntxawm mas tus txiv ntxawm poob deg no mas tus txiv ntxawm yeej lwj lwj tag zog. Tiam sis ua cas tus ntxhais no tsis lwj li, tus ntxhais no mas tib tug tuag ntxhais daws, ntsej muag kuj o o, nqaij kuj o o thiab. Thaum uas dej muab tshoob nws ntshe nws mus tsoo pob zeb tsoo ntoo thiab. Nws tej nqaij tej ntsej muag kuj to to thiab tiam sis ib tug dawb paug nqaij dawb paug ntawd, ua ntsej muag daj tseem ntawd xwb, o tsawv ntawd xwb, nws kuj tsis lwj li os. Lawv muab nws pam tau peb hnub nkaus ces hnub thib plaub ces lawv thiaj li coj nws mus tshwm tshav. Ces hnub uas lawv coj nws mus tshwm tshav no ces tshav kub tag zog xwb, ua di tias lawv tua kiag nyuj tag nrho rau nws, es lawv muab cov nqaij nyuj coj tab tom coj los hau. Cov nqaij nyuj twb tsis tau siav li os. Ces ua cas ntuj txawm dub dub los cua nplawm ntws xwb lauj. Ntuj dub dub cua nplawm ntws zoo li yuav los nag loj. Tib pliag li tsib rau nas this ntawd ces txawm kaj zog, ntuj txawm tsis dub thiab cua txawm tsis loj lawm. Ua cas rov qab tshav kub tuaj, txawm hlo ib kob nag tshauv hlob tsawv tu kiag. Thaj tsam li peb plaub nas this ntawd xwb tsis los ntev thiab. Ua cas lawv cov uas tuaj ua hauj lwm ntawd ces lawv saib ces ub, sawv kiag ob tug zaj, sawv kiag pog nram pas dej tuaj, txhos kiag rau ntawm tus ntxhais lub cev lawm. Muaj ob tug tus qe zog no ces pom tsis tshua tshiab, pom plooj tsawv. Tus no ces tuaj txhos nkaus rau ntawm tus ntxhais Nkauj Iab no lub cev. Ho ib tug no ces siab zog, tus siab zog no mas ub pom tshiab khiv liab plaim. Tus no ces tuaj txhos kiag ntawm Nkauj Iab lub cev ntawd tom ntej zog li peb plaub dag. Ces tus no ces ub, lawv sawv daws nyias hais nyias zom zaws tias, ub, tus ntxhais no ces ntshe yeej yog zaj los muab tiag tiag li lawm. Ob tug zaj no ces nws kuj sawv tsis ntev thiab os, nws sawv li ob peb nas this ntawd thiab xwb ces nws txawm ploj ploj zus nkaus zus nkaus zus rau pog nram pas dej lawm. Ces thaum no leej niam leej txiv ntsia ces so kua muag twj ywm tu siab twj ywm tias, ntshe tus ntxhais no yog zaj los yuav lossis yog zaj los muab lawm tiag tiag lauj. Yog tsis li ntawd xwb mas hnub ntawd dej me npaum no xwb tsis ntxim tias tus ntxhais no yuav tshoob tau yuav poob tau dej. Nyob rau hnub ntawd ces lawv txawm coj tus ntxhais no mus pov tseg tag ces leej niam ces nco nco tus ntxhais no tag zog, rau qhov tus ntxhais Nkauj Iab no yog ib tug ntxhais uas loj siab thiab zoo nkauj thiab nquag nquag pab pab leej niam leej txiv tag zog ces leej niam nco nco tag zog. Leej txiv no ces kuj tsis tshua pes tsawg, yog ib tug txiv neej. Ho leej niam no ces nco nco tag zog, thaum sawv ntxov sawv los ua tshais los tsis muaj tus uas yuav cem yuav nthe lawm. Ces leej niam nco nco los tau ib xyoos tus ntxhais no twb tuag mus tau ib xyoos lawm. Ces twb rov qab los txog ntua thaum lub caij rau hli xya hli ntawd lawm los twb dhau lub sij hawm uas thaum tus ntxhais tag sim neej ntawd los tau ib hlis ob hlis tom qab no lawm uas yog rau hli xya hli ntawd. Ces nyob rau ib hmo ces ntuj txawm los nag xuj xuav xuj xuav, kuj tsis los loj thiab, los nag xuj xuav uas yus mus tom tej ces ntub yus ntawd xwb. Ces nyob rau hmo ntawd ua cas leej niam txawm npau suav hais tias leej niam nyob nram qab tsib taug pub pub qaib. Ua cas leej niam ntsia pem nram qab tsis taug no ua cas pom los ob tug zoo kuv li niam txiv, ho twb muaj ib tug me nyuam puag rawm xwb ntiag los. Thaum los ze ze ces leej niam ntsia ua cas los txog ces ua cas yog tus ntxhais Nkauj Iab nrog ib tug txiv neej loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Thaum no ces Nkauj Iab txawm los hais rau Nkauj Iab niam hais tias, Niam, koj nyob es koj txhob seev seev txog kuv thiab koj txhob quaj quaj os. Kuv twb tsis yog kuv tuag, twb yog hais tias kuv los yuav kuv tus txiv no lawm xwb. Kuv tus txiv no ces wb twb sib tham los tau ib lub xyoo no lawm os, tiam sis kuv tsis tau qhia rau niam thiab txiv nej paub xwb. Hnub ntawd niam hluas wb mus de zaub noj zaub npua los txog ntawm ntug dej ces niam hluas uas yog kuv tus viv ncaus ntawd nws los ua ntej rau sab tim no lawm. Ces kuv txawm hais tias kuv yuav de ob peb daim nplooj es kuv mam li los lawv qab no ces thaum kuv de tau ob peb daim nplooj ces kuv tig loo los yuav ev lub kawm los mus. Ua cas kuv saib ntawm ntug dej ces kuv tus hluas nraug twb tuaj nyob ntawd tos kuv lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug hais tias kuv tus hluas nraug yuav tuaj coj kuv mus nrog kuv tus hluas nraug nyob no ces kuv thiaj li xav xav ces kuv thiaj ua ib siab nrog kuv tus hluas nraug mus lawm xwb. Es koj nyob los koj txhob quaj quaj thiab koj txhob seev seev. Peb nyob tsis deb, peb lub zos ces nyob pem nram qab deg no xwb. Ces thaum tus ntxhais Nkauj Iab no los hais li ntawd tag rau tus leej niam ces ua cas tus txiv neej ntawd thiab Nkauj Iab nkawd txawm tig loo ces nkawd txawm rov qab mus pem nram qab zog lawm. Mus ob tug mas luag ntxhawb ntxhi ho puag rawv tus me nyuam sib tuav tes rawv pem nrad lawm. Ces thaum no leej niam ntsia nkawd mus ploj kiag nram qab zog ces ua cas leej niam tsim dheev los. Tsim dheev los no yog ua cas pw saum txaj ces twb pom kev tag zog lawm. Ces nyob li zaj dab neeg ntawm no kuv tsuas muab tham los xov txij no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas los kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nej yuav tsis xav li cas thiab. Yog thaum koj mloog tas lawm es koj nyiam txog zaj dab neeg ntawm no thiab no ces, los yog hais tias koj muaj kev xav kev pom zoo li cas rau zaj dab neeg ntawm no thiab, thov pab kuv like, kuv share, kuv tiv tam thiab sau ntawv tuaj. Es yog lwm zaus kuv muaj zaj dab neeg tshiab uas kuv yuav coj los tso no los koj thiaj li yog thawj thawj tug uas tau pom thiab tau mloog. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus thaum nej mloog tas lawm nej yuav ntsib txoj kev lom zem thiab noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj los yog lwm zaus, sawv daws nyob zoo.